Akpe be miele ɖeka wɔm kple mí le Eŋenyigba TV dzi. Egbea mele afi ya kple Mama Vic alo Madam Victoria Anagli. Mi ke nye Madam Victoria Anagli? Wonye ame yi ke wodze Ghana-Dangbe ƒe fefewɔwɔ alo film alo sini le Ghana ɣeaɖewoɣi va yi. Egbea mía kple mi le aƒea me afia. Míaxɔ nya ɖeka eve tsɔ tso egbɔ. Akpe be miegale edzi le ɖeka wɔm kple mí. Ŋkɔnye nye Christian Adiabo. Mama Vic, woe zɔ va Eŋenyigba TV dzi. Leke nye aƒea me? Aƒea me nyo. Akpe. Yo, enye hã, eʋɔ kple alɔ ve. Akpe. Nyateƒee. Ee, míaƒe eʋe ƒe kɔnua, enye nu gã aɖe yi ke ne nèbe yeage ɖe emea, enye kɔnu blibo aɖe wònye. Ok. Ebe enye nu gã aɖe eye wònye kɔnu blibo aɖe. Aleke wòkɔ nye nu gã aɖe? Aleke wòkɔ nye kɔnu blibo aɖe? Nu yi te me nyemagblɔ nu ɖoe nye be ɖe nusɔsrɔ̃ geɖe etso eme tso mía tɔgbuitɔgbuiwo ƒe ŋɔli dzi alo woƒe anyinɔnɔ me. Gake dekɔnua ŋutɔa, ame geɖe be dekɔnu menyo o. Nu ka koe nye dekɔnu? Aleke godzi me wònyo le? Nu yi nye dekɔnu alo edekɔnu yi ke woyɔna be dekɔnu ɖe, menye nu vɔ̃ ɖeke ye wònye o. Ee, edze be ɖe míesrɔ̃na nane tsona eme geɖe. Edekɔnu gɔme eɖewo nye be, nu yi menyae nye be, matsɔe be wogbetsotso zã, edekɔnue. Ok, abe azãɖuɖu. Ee, azãɖuɖu edekɔnue. Sɔlemedede edekɔnue. Ee, kɔltsra nu geɖe wɔwɔ edekɔnu wònye. Ee, vɔ mí ame aɖewoa, mítsɔe be enye nu gbegblẽ vɔ menye nu gbegblẽ ye wònye o. Ok, ne wobe dekɔnu abe ale nèle egblɔm enea, alo fia be kɔltsa menye ŋedu subɔsubɔ nye dekɔnua la? Elabena ne wobe dekɔnua, ame geɖe woƒe susu nye be ŋedunuwɔwɔa enye dekɔnu. Ŋedunuwɔwɔ nye dekɔnu. Ta mefia be ŋedusubɔsubɔ nye dekɔnua la? Oo, ŋedusubɔsubɔ ehã enye dekɔnu aɖe pɛpɛpɛ abe aleke mísubɔna Mawu ene le sɔlemexɔ me. Vɔ in case be ɖe mía gbetɔ ɖayibɔ ɖe ye míbuna nanewo anazã aɖewo be enye nu gbegblẽ vɔ menye nu gbegblẽ aɖeke o. Ate akɔ akpa ma godzi nua? Nu yi te Míbuna nanewo be nanewo nye nu gbegblẽ gake menye nu gbegblẽ o. Nu yi te megblɔ nya ma ɖoe nye be matsɔe be for example aƒe yi ke me nye medo go tsoa, mía tɔgbuiwo ƒe anyinɔnɔ alo woƒe agbenɔɣia, wo edekɔnutsinu ƒe nu wònye wowɔ. Aƒe ma mea, ye wodzi nye ɖo. Afi ma ye nye nye ƒoƒoli ka li. Nu yi ke mía tɔgbuiwo wɔ da ɖia, ye wònye eme wodzi wò tso hafi egbea nènye Mawu subɔsubɔa, eya dekɔnu wònye. Fi ma ne wò ƒo mate dze adzi o ye mate aɖi kple be do be wole nane wɔm, eɣeɖuɖu alo kɔltsra alo nu ye ta enye vodu nane ko wònye o. Ta fifi le nègbɔgblɔm fia be ŋedusubɔsubɔ menye dekɔnu gake ne wobe dekɔnu afia be ye hã le eme alo leke nye akpa ma godzi. Ye hã le eme. Ee, vodusubɔsubɔa, do be mía tɔgbuiwoa, menye ɖe wosubɔ vodu le nu gbegblẽ aɖeke me o. Ese gɔme na ɖa? Gake ame aɖewo kɔ nɔ ame wumee. Ame aɖewo ava sa dzo aɖu dzo amewo, awu amewo. Menye nenema wòdze be wòanye eme o. Ok. Ee, menye nenema wòdze be wòanye eme o. Le míaƒe am ameyibɔ ƒe agbenɔnɔ kple míaƒe azɔli kple susu yi ke le mía si ta ye mí wòdzɔna nenema. Ee. Mato gblɔ be, metsitsiwo gblɔ nya ɖe be asiwo katã mesɔ o. Ese gɔme na asiwo katã mesɔ o. Ee, nu yi te be asiwo katã mesɔ ɖoe nye be, ame aɖe lia, wobe ebli, ebli le aɖi sa, ne nèkɔ bli ɖe eme ye nèɖua, ne ɖeka gblẽ ko la, mete katã mi go edze be nàtu. Ee, ta nu ɖekae magblẽ nuwo katã ma lo. Ta fifi la le woƒe nuƒoƒo mea, efia be dekɔnua ele vovovo alo le mɔ vovovo dzi ebe kɔltsa wɔwɔ alo fefewɔwɔ, eŋuƒoƒo, eɣeɖuɖu, Ee, ye katã ampetutu. Ampe tutu. Katã dekɔnu Ampea wònye. kura lia. Dekɔnu Ta wònye. fifi lea nenema ne gbɔgblɔm ye ma Mm. be ele mɔ vovovo dzi. Gake nu ka kple nu ka nàte atɔ asi dzi be o enye dekɔnu? Menya be Ghana míeli vovovo. Eʋawo li, Asantitɔwo li, Gɛtɔwo li, Fantitɔwo li, Kotokolitɔwo li alo Awusatɔ mí mix. Míeli vovovo. Ta ne ƒoƒu ame yawo katã, nu ka nye nu ye koŋ nàte atɔ asi dzi be eye nye dekɔnua ŋutɔŋutɔ ya gblɔm yele? Ye ma gblɔm mele be ɖe dekɔnu le dekɔnu me. Menye vodu subɔsubɔ nye dekɔnu o. Ye nenema ke nye menye sɔlemedede ye nye ye ko nye dekɔnu o. Okay. Ehɛn. Kɔtsra, hogbetsotso zã le Addis a, dekɔnue. Ampetutu, dekɔnue. Eɣeɖuɖu, dekɔnue. Nu sia nu wɔwɔ, dekɔnu wònye. Nu ma te ne wobe dukɔ sia dukɔ katã no kpe le teƒe ɖeka alo me sia me nahe eƒe traditional ƒe nuwo kɔ do goea, akpɔ be ɖe ame ya ale wòle le eƒe dukɔ mea, eƒe avɔ wòta. Okay. Ame ya hã tɔ, eya eƒe awu wòdo. Okay. Ame ya hã tɔ, eƒe nu wòwɔ. Me Okay. sia ame kple eƒe hadzidzi vovovovovovowo. Okay. Nu ma to gblɔ be ɖe Okay. edekɔnue. Okay. Vɔ menye vodu lili wònye o. Okay. Alo nàdze klo le vodu gbɔ Okay. alo nàwɔ ale ye nye dekɔnu. Okay. Ta ŋkɔ ya ne mi ma se gɔme le woƒe nu ya ƒom nele fia kɔ fia be ede gbɔtɔ ƒe de ƒe Ƒe kɔnu. kɔnu. Okay. Ee, Nazɔ hafi meŋɔŋlɔ ɖe eme nye ya. ee, wòde kɔnu. Okay, woƒe de Ee, ƒe kɔnu. ee. Enu yi ke miadetɔwo wɔna, enu yi ke Yes. gɛtɔwo wɔna, enu Ye yi ko ke ma. ʋawo wɔna. Ɛhɛn. Okay. Abe kpalongo le Addis. Okay. Egeawo hã woƒe dekɔnue ma. Okay. Ɛhɛn. Okay. Ke mi be wonye eve ƒe akpa ɖa tso Gadangbe. Yes. Ke no be eveawo ƒe kɔnu aɖewo eke kple xeke nènya. Meka ɖe edzi be wò hã nèkpɔ nane teƒe. Eyiwo menya mate agblɔe nye be abe mía tɔgbuiwo yi ke wotso ŋɔti Okay. eye tɔkɔatɔlia ƒe agbenɔɣi. Gaƒoƒo ma mea, wòdze be gaƒoƒo ma me ye mía tɔgbuiwo wotso ŋɔti va ye wònye tɔkɔatɔlia which is aŋlɔgã. Okay. Aŋlɔgã. Menye afi ma. Ee, aŋlɔgã ƒe afi ma akpɔ be ɖe etsa hogbetsotso zã. Ee, ale ke woɖuna hogbetsotso zã kple eƒe kɔtsra ƒe nuwo wɔwɔ ya ye enye menya. Nu yi ke nye mete nya be ɖe woƒe dekɔnue nye woƒe kɔtsra ye hogbetsotso zã ƒe nuwo ko wowɔna Okay. le etsa ƒe tɔkɔatɔlia ƒe nuya woƒe nuwɔwɔ me ye nya menya. Ehɛn. Ye Gadagbetɔwo hã wo ŋutɔe nye kpalongo kple Wogakple xɔmɔwo. wogakple gewo wɔna ɖeka. Ee, Gadagbewo ko nye Egeawo, egeawo, okay. osudoku ŋutɔ. Okay. Wo woƒe dekɔnua enye xɔmɔwo Okay. yi ke wo hã wodona dzonu Okay. kple nu Okay. nenema ye nye hã menye Okay. ma. Gake le woƒe nukpɔkpɔ tinua, dekɔnu ya katã míewɔna mía tɔgbuitɔgbuiwo wodzɔ kpli alo kɔ vɛ gblẽ ɖe megbe na mí. Enye nu le woƒe nukpɔkpɔ tinu menye be ame aɖe ƒe nukpɔkpɔ tinu o. Wònye be míaganɔ dzi aganɔ wɔma alo ke xɔse va, Kristo va, ŋku va ʋua, míaɖe asi le wo katã ŋu kɔ da ɖe megbe. Nu ya dzɔ hafi mebia Biblia kura na míenya be ne ege ɖe Kristo mea, ele be nàgblẽ nu sia nu ɖe megbe. Ke le woƒe nukpɔkpɔ tinua, menyo be dekɔnu ma katã míagblẽ ɖe megbea? Ao. Ne wodze be ke míegaxɔ Kristoa, míaganɔ dzi míanɔ ema. Ye ma megblɔ do ŋgɔ be ɖe dekɔnu metso Kristo nyenye gbɔ o. Dekɔnu ma, aƒe yi ke me nèdo go tsoa, dekɔnu ma le afi ma xoxo hafi egba. Ye wodzi wò ɖe, ye wòa nètrɔ be yeyina Kristo gbɔ. Vɔ dekɔnua menye vodu subɔsubɔ ye wònye o. Nyo. Okay. Ɛhɛn. Moment yi ke mi le afi Gake afia, hã le eme. Ye ele akpe eme. ɖe- okay. Ɛhɛn. Moment yi ke mi le afi afia, akpe ɖa be ɖe ɖevi aɖe li be bɔl ye maƒo. Okay. Bɔl ye nyo na maƒo. Ema dzɔdzɔmenu ƒe nunana ema. Ɛhɛn. Ye ma ɖe hã be eh, ehadzilae menye. Ame aɖe hã be eh, filmɖelae menye. Eya eƒe dzɔdzɔme ƒe nunanae ma. Vɔ ye wòva wɔ abe dekɔnu wònye ko la, katã woyɔnɛ be dekɔnui. Katã nenema ko nye ma. Okay. Ee, vɔ ya meku ɖe sɔleme o. Edze be sɔleme kura nege ɖe eme kura hã, eƒe dekɔnu li wowɔna which is wobe kɔ kɔ eh, kɔtsra alo Okay. kwaya. Okay. Kwaya ene nyagbe si dzi ha le afi ma ko la, Okay. dekɔnu ƒe nu wònye Okay. wɔna. Ee. Gake xema menye yevuwo ƒe akpawo dzi ma o ɖe. Abe eh, kɔya enye yevu ƒe nu ya. Oh, ya la, matsɔe be yevuwo kura ƒe wosrɔ̃e tso mí mía gbɔ. Okay. Yevuwo, míaƒe dekɔnuwo katã, yevuwo srɔ̃e tso mía gbɔ. Okay. Nu ma te no tso du me va míaƒe Ghana du mea, nu sia nu ke míwɔna, enya kpɔna na wo. Wodina be yewoanɔ tso, Okay. yewoanɔ tso ne tsɔ ŋgɔ ne kɔ ƒo woƒe nu. Menye míawoe srɔ̃e tso woawo gbɔ o, woawoe srɔ̃e tso míawo mía gbɔ. Okay. Ɛɛ. Ke fifi la, ne ame aɖe le Kristo me kple ame aɖe nye dekɔnuwɔla, eɖewo ma yi eya tɔ ko nye agbadzaɖuɖu o, kpalogoɖuɖu o, ampetutu o, eh, gake mele Kristo me o. Ke nu dze be ame yi ke le Kristo me kple ame yi ke mele Kristo me o gake wobe dekɔnua yiƒe yome koe anɔa, ele be woa woatsia ka. Megblẽ ŋu o. Nu yi te be megblẽ ŋu nye be ɖe menye xema gbɔna mia dome klã go. Okay. Menye xema ye gbɔna mia dome klã go. Egba le Addis a, ne nye mele afia, ye dzinye dzɔ be mayɔ mama vinyewo ne mana wo story aɖe alo magblɔ blema ƒe nya aɖe na woa, dekɔnu nyɔ ko nye. Okay. Godogodo megblɔ ma, ɖeviwo nu ko ge. Okay. Wo nu srɔ̃m tso Ee, eme. wo nu srɔ̃m tso eme. Okay. Nu ma te ne mi dzi ʋe ƒe ha aɖewo le sɔleme ɖi, Sebi pasta ŋutɔ kura ko hã eɖuna agbadza. Ne menya wɔwɔ kura esrɔ̃ nɛ edzi be Okay. ege ɖe lãme nɛ. Okay. Ye wòkpɔ leke wòzɔ to lãme Okay. nɛ eye. Okay. Ta fifi lea, ke nya ka mo nɔ gbɔgblɔm, o dekɔnu ʋedusubɔsubɔ ye, dekɔnu menyo o. Ekeke efia be mose gɔme o. Ya ta wogblɔm nenema ɖa. Ɖe mose Alo gɔme. ɖe mose gɔme o. Ee, mose gɔme. Efia be xeya ke wokɔ de susu me ko nye be wobe dekɔnua fia be ʋetu ʋedusubɔsubɔ. Wo ɖeko Ke wogblɔe. akpa ma godzi aleke nàte akɔ akɔ afi ma ŋu ne be ame aɖe le woƒe nuƒo sem le wo kpɔm fifi lea, ne egblɔ nya ya wòatsɔ nane tso eme be wobe dekɔnua mefia be ʋedusubɔsubɔ wònye o. Medi be eh, mía nɔvi Ghanatɔwo katã nasi be Okay. ŋutsu kple nyɔnuwo katã sia be dekɔnu ɖe enye nane wònye li eƒe sia ƒe ye wowɔna. Vɔ dekɔnu wɔwɔ ame ɖeka mete wɔna dekɔnu le eƒe aƒe me o. Do be ɖe ne wò ŋutɔ nèle wò aƒe me ye gbe yi ke gbe dziwò dzɔ ma, ete dzina ha kura ƒe afi aɖe lia edu eɖuna wɔ. Na ye be dziwò dzɔmee ma. Mawu hã nya be dziwò dzɔmee ma. Menye eme nana ge be ɖe wòaxe mɔ wò kpakple Mawu dome. Ye dekɔnu ƒe nya ma gblɔm mi le ye mi le atsitre le eme ye ame geɖe kpɔm be ɖe enye vodua. Vodu ƒe nuwɔwɔ ɖe eto vovo ne dekɔnua. Dekɔnua. Okay. Vodu ƒe nuwɔwɔ eto vovo ne dekɔnua. Do be ɖe wote gblɔ nɛ be egba míazã ɖu ne míaƒe aƒeme zikpui Okay. alo míazã ɖum ne míaƒe eh, voduwo alo mí tsi lem ne voduwo. Okay. Eya eto vovo. Abe mese ne ma. Ee, ya eto vovo. Vɔ eya ame aɖeke megblɔ be ɖe ye azã ɖum ne vodu aɖe ko. Ye ame aɖeke megblɔ be ɖe yele nu vovo naneke wɔm o. Okay. Ee, nu ma te wo be enia eh, leke woyɔnɛ eh, eh, ni hogbetsotsozã. Hogbetsotsozã menye vodu wònye o. Hogbetsotsozã menye vodu wònye o. Nu ka te nu be 6 March. Maybe hema kura hã zã ɖuɖu Ee, kura ƒe osɔfo alo ama ɛhɛn, to na yes. gbe ɖa. Okay. Nu ka te wogblɔ be 6 March? Ye 6 March a, ya mote na woake woagblɔ be ɖe eh, menye dekɔnu. o. 6 March ya dekɔnu wònye. Okay. 6 March. Okay. Independence Square. March yi ko March na. Okay. Eya dekɔnu wònye. Okay. Ee, ta ne dekɔnu menyo o, ye wobe trɔ̃ wònyea, medze be woawɔ woawɔ 6 March o. Okay. Edze be woabandi kura. Okay. Nenema ye. Okay. Ta ne mese woƒe nuƒoƒo me nyuie, meke to ɖe ŋu, mese mea, efia be míaƒe nuɖuɖu ya katã míeɖuna hã, efia be hã dekɔnu wònye. Yes. Abe míawo ʋeawoa, míeɖuna akple Ee. kple bɔbi. Ehe. Eye gɛwo hã woƒe tɔ nye kɔmi. Kɔmi kple Fanti shitɔ. kple shitɔ. Fantitɔ ƒe tɔ nye Fanti kɔmi. etiwo. Etiwo. Ta fia be xeya katã dekɔnu wònye. Dekɔnu wònye. Ta ke ne gbɔgblɔm fia be míaƒe nudodowo hã, efia be hã le dekɔnu ma. Dekɔnu Alo ya wònye. dekɔnu wònye. Yes. Ok. Ke míaƒe gbegbɔgblɔ hã ɖe. Míaƒe nuƒoƒowoa, Ok. eya nenema. Ɛɛ, ale nye mekpɔe ye gblɔ nye mele. Ebe enye ʋe eʋe vi dzidzi. Nyemete ŋu gado kotokoli gbe o yi ke gbe ma menye nye gbe o nyo. Ee, ye nyemate ŋu adzra nye gbe hã aɖu. Nyemate ŋu adzra nye gbe aɖu. Ese gɔme ɖea? Ok. Ehe, ta ye wònye menye ʋe vi dzidzi ko la, edze mado ʋe gbe. Ne ame sia ame nakpɔe dzesi be ɖe ʋe gbe vi dzidzie nye menye. Efe enuma de dzesi. Efe dekɔnu ade dzesi ame sia ame kple afi yi ke wòtso. Nenemae. Edu yi me ke nètso. Ne Nenemae. mese gɔme nyuie alo míaƒe nukpɔlawo se gɔme nyuie ase gɔme na mi fia. Efia be dekɔnua ede dzesi ame sia ame kple afi sia afi yi ke wòtso. Nenema Enu koe. yi ke wowɔna. Ee. Ok. Ta ame ɖe ku ne nège ɖe emea, sometimes aɖea, akpɔe dzesi be le suku, sukua, míete, mía ame geɖe míbu. Míenya du yi ke me mído go tso. Ok. Ye míenya afi yi mítso hafi le eh, Ghana dukɔ me. Ok. Ta numa te ne wolia, wogblɔna ne mí be ame sia ame gbe yi ke wòdona ne wɔ ŋka, ne wɔ eƒe dressing Ok. kɔ vɛ. Ok. Ta wò hã ne menya du yi ke me nèdo go tsoa, nyɔnu yi ke dziwò alo ŋutsu yi ke dziwòa, Ok. egabia papa, meɖe ku dukametɔe menye. Edze be menya be gbe do nèle na amea. Ok. Ekoa menye gbe mae wòdze Ok. ma mase o. Ok. Vɔ ne ye wònye zamlamlatɔe nènyea, ke zamlamla ƒe dekɔnu wòdze Wɔ. mawɔ le sukua me. Me sia ame nakpɔe dzesi Ok. be ye fi ma du ma me nya me tsoe Tso ma. ema. Ɛhɛn. In case be ɖe ne mebu le afi aɖewo nye dzi ma, Ok. ne medo zamlamla gbea, woakpɔe dzesi be ɖe zamlamlatɔe nye hã menye. Ok. Ee, Ok. nenemae. Ok. Numa te sometimes every year bia, wokɔ ɖona ŋku dzi ne mí. Ok. Ɛhɛn. Ok. Nenemae. Mavik akpe abe ale nèva kɔ nu me na mí kple nukpɔlawo le eƒe nyigba TV dzi. Ta nukpɔlawo akpe eme va yia menɔ gbɔgblɔm be dekɔnu ƒe nya ɖe megblɔ kpɔ alo mewɔ video aɖe kɔ ku ɖe dekɔnu ŋua, míegbɔna nu ƒo ge atso eŋu ta meka ɖe edzi be ɣeyiɣi ya le anyi ya. Gake mesese ge ɖe afi ya o. Mígadzi yi ge agaku nu me aku nu me kɔ ku ɖe dekɔnua ŋu. Ta akpe be miele ɖe miele edzi le ɖeka wɔm kple mí le eƒe nyigba TV dzi. Ta afi ya míele mía se ge ɖo egbea nye ya. Ŋkɔnye nye Christian Adiabo. Azɔ hã medi maɖo ŋku nane dzi na mi. Midze agbagba ne miadi Nusilins Eʋe English Dictionary afi sia afi ke nèle. Atea order Nusilins Eʋe English Dictionary le online. Midze agbagba ne miadi akpe ɖe mia ŋu ne enye eƒe vi alo le ƒe srɔ̃ edi be yeasrɔ̃ ʋegbea ke dze agbagba ne nàdi Nusilins Eʋe English Dictionary akpe ɖe ŋuwò. Ta akpe ema vi ƒe ŋkɔe ma miese. Mawu nenɔ anyi kple mi. Bye bye.